Air kencur, obat batuk berdahak asli Indonesia. Saat seseorang terserang batuk, aktivitas jadi terganggu. Ada berbagai jenis batuk, yang paling sering adalah batuk kering dan batuk berdahak. Batuk berdahak kadang lebih menyiksa ketimbang batuk kering, karena tenggorokan terasa penuh lendir yang harus dikeluarkan. Banyak produsen obat yang menyediakan berbagai jenis obat batuk, mulai dari sirup hingga tablet. Selain obat yang diproduksi pabrik, Anda bisa memilih obat batuk buatan sendiri dengan bahan-bahan yang ada di dapur, yaitu kencur dan garam. Jamu tradisional yang sederhana ini telah lama terbukti dapat mengencerkan dahak, sehingga pernapasan lebih lega dan meredakan batuk berdahak. Rasa hangat saat meminum ramuan kencur membuat tubuh dan saluran pernapasan lebih lega. Bahan: kencur secukupnya, cuci bersih, kupas kulitnya, sedikit garam, secukupnya saja. Cara membuat: parut kencur, ambil airnya. Tambahkan air secukupnya agar rasanya tidak pekat. Campur dengan sedikit garam, aduk rata. Minum ramuan ini setelah sarapan dan sebelum tidur. Selamat mencoba ramuan tradisional ini dan semoga batuk Anda segera sembuh.